Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tanderetan utamaipun para habaib, para kiai, kong langkong Ki Haji Fatur Rahman Zaini, sekaula amun jelki kaula cintai. Moga-moga ingatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laksana aki mangken punika raja banyak manfaatah. Terus berkati terus tambah isi barakah terus ben Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir datang kumpul nampakake kebahagiaan, nampakake kegembiraan. Syukur ke Allah. Terima kasih ke Allah. Kesoon sekelangkong ke Allah. Bersama-sama abe gembira syukur ke Allah. Paringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abe pateti umat Kanjeng Nabi. Abe pateti umat Kanjeng Nabi Muhammad. Bunga ibu mangken sejak melahir Kanjeng Nabi Muhammad. Terus ia nyare kebanggaan, kebungaan, kesoon syukur terus syukur karena neka peparing si besar. Sekutu terus erabet, sekutu terus piara, sehingga tak lepas sampai ke akhirat. Budaya rombongan Kanjeng Nabi Muhammad sampai bisa berdaya rombongan Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau tanteretan paringi orang tua Kanjeng Nabi Muhammad, paringi contoh Kanjeng Nabi Muhammad, paringi kepala rombongan Kanjeng Nabi Muhammad, paringi imam Kanjeng Nabi Muhammad. Mereka kasuon siraja si Kanjeng Nabi Muhammad gandeng ben Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mereka kasuon siraja
Kasoon si besar mungkin apolong reng sarang nampaki kebahagiaan kegembiraan. Diretengku sahabat Kanjeng Nabi Muhammad mengorbankan pan pengorbanan abekna hartana waktuna setuju. Korban haki kaangkui nyampung cita-citana Kanjeng Nabi, perjuangan Kanjeng Nabi, dakwana Kanjeng Nabi, misina Kanjeng Nabi, perjuangan Kanjeng Nabi, dakwana Kanjeng Nabi, cita-citana Kanjeng Nabi, korban haki. Karena terus apolo nggak sampai ke akhirat. Pada terus oleh perhatian dari Allah abareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka jadi mungkin nang itu sedisah di kampung-kampung, kota-kota, daerah-daerah, pesantren-pesantren eman keaman ibadah iki peringatan Maulid Nabi Muhammad. Ibadah kitilah bulan nikah, ibadah ki Isra Mi'raj, bulan nikah nuzul Quran turunake Kanjeng Nabi, bulan nikah tentang hijrahna Kanjeng Nabi, daerah-daerah sholawatan masing-masing bersama-sama seakan-akan walaupun tak kacapok, tak abek, tak audit neng zaman Kanjeng Nabi, tapi abek ya ceri supaya tetap merasakan seakan-akan hidup pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama, para kiai, para rukuru, para sepuh, terus akhiring kaulah tantretan setuju. Saya merasakan dia saja zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ceri panggalian nikah. Itu ngingi ipaoning cerita Kanjeng Nabi dari para aulia, orang-orang seesto ka Allah lebat kanabian ben karasulan Kanjeng Nabi Muhammad. Sampai mau nyebut nyasma-asma'na orang wali na Allah, Abu ya ceri radhiyallahu an. Orang radhiyallahu an tidak nyebut rahmatullah alaih. Cuma itu pada tidak sebut mereka tidak sebut asma'na radhiyallahu an. Ahsanar ridha wa rahmatullah terus mereka ya ceri abe cinta, ya ceri abe ngurmat, ya ndaka orang-orang selakar atuhan dak ka Allah lewat kanabian ka Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ceri kong langkong orang-orang sendi jasa, orang-orang selakar selalu perhatian abe ngurbanaki abe nah perhatian dak ka misinah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak nyebut orang-orang sesaleh radhiyallahu an, tidak nyebut orang rahmatullah alaihim, andi ta'zim, andi hormat sehingga ekili pangalibur kia. Karena andi ta'zim, karena andi hormat, andi kecintaan ke orang-orang Allah. Kong langkong Kanjeng Nabi Muhammad. Orang-orang yang tidak sebut orang-orang Allah, orang-orang Rasulullah radhiyallahu anhu selalu ya ceri ben para rukuru wila hadrati saya ke ikili pangalebur ikili pangistona ikili ongkuana sampai bisa bersama-sama sampai bisa areng-bareng bersama-sama saling menguatkan, saling nyamporna aki sehingga pada ngaule napa si icenci khiban Allah oleh kilian dia napa si icenci khiban Allah dak ka beliau mengalir dak ka kau datang tantretan saja muka-muka kau datang tantretan nikah dari pengajian makin nikah dari peringatan Maulid Nabi makin atamba pangesto dengan Mas T ini ketika sebut orang wali tidak sebut Kanjeng Nabi tambah lango ke pangeran, tambah seken atina ke pangeran, tambah nyaman, tambah asampung napa sita asampung, tambah kena sampungan atambuh mereka.
kabel-kabel saya benda yabak ni saya tak sambung apa sambung masan baik paneka kabel badan lah saya kudu asampung ke pangeran beda akal lah beda pikiran lah beda atena beda erona tertipas atamba odi atamba asampung mereka badan na ingki zahir na ingki lalakon na ingki tengkana ingki pas kesesaja atamba kena pas hubungan mereka tak lepas, abek tak terlepas saja karya ceri ben para guru, para aulia sobaja abek ni kaya ceri sobaja terus bisa seterusnya tak lepas dari Allah, tak lepas dari kanjeng Nabi Muhammad, badai gabungan orang-orang sesaleh. Muka-muka paling akhir ben Allah dak kakulah tantretan, nak foto keluarga, cakan-cakapi nak foto kaulah tantretan saja, keluarga kaulah tantretan saja, muka-muka paling acukan oleh hilia acukan ni paling acukan tak lepas dari Allah, tak lepas dari kenabian dan Rasulullah kanjeng Nabi Muhammad, tak lepas badai gabungan orang-orang sesaleh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.